Фарнӕ, зӕгъгӕ, устур дессаги дзурдӕй фарнӕ. Ма фарнӕ ци ӕгъдау, хъаурӕгиндзийнадӕ, ӕфсармдзийнадӕ, хестӕрӕн ӕгъдау дӕттундзийнадӕ, зунд, кустуарзондзийнадӕ. Етӕ нцӕ еума ирон фарнӕ дӕр ма дигорон фарнӕ дӕр. Иристони рагӕй дӕр хестӕр адтӕй кадгин. Бӕрӕгбони дӕр ӕма зиани дӕр хестӕрӕн адтӕй ӕма абони дӕр ес сӕрмагонд бунат. Кӕстӕр арӕхӕй ӕма хестӕр боцӕй уӕд нӕ цард, зӕгъуй адӕмон ӕмбесонд. Нӕ Иристони арфӕйаг хестӕртӕй еуӕй нӕ равдисти хъайтардӕр Рӕмонти Мишерби Тотурбеги фурт. Ӕз Мишербий хӕццӕ базонгӕ дӕн, ӕвӕдзи, инсӕйи анзи размӕ, мӕнӕ еумӕ косун райдтан. Мишерби ку рбацудӕй, гъеуӕд Мишерби дӕр нӕ хестӕр, мӕнӕ ами ӕгъдаубӕл нӕ ахур кодта, кӕми нӕ фӕрраст кӕнидӕ, кӕми нин чидӕрдӕр подсказдӕр искӕнидӕ. Ащ уӕлдай мах нӕ еугурдӕр мӕнӕ ами нӕ коллектив ка е, нӕ сӕрбӕрзонд дарӕн. Хуарзел даши некӕми нечи зӕгъдзӕнӕ мӕнӕ адӕймаг уочи рӕстӕг ми сӕ янзи ӕма ести дӕр фӕууй рӕдуддӕр ести дӕр ӕз ба уӕхӕн нечи бафеппайдтон. Нормально сделали вот это дело, которое задумывали, да. Еще что надо вам? Нӕ Иристон федауй, ӕвӕдзи, ирон ӕгъдауй. Ма нӕ ирон ӕгъдау адгинӕй адӕнӕн ка вдесуй, еунӕй еу Мишельбийӕй. Хестӕрти хӕццӕ хестӕр, кӕстӕрти хӕццӕ ба кӕстӕр. Рӕстӕги адтӕй ахургӕнӕг, рохсамонӕг, мӕхи ин байзадӕй скъолаимӕ. Мӕхи ечи гъуддӕгтӕ нур дӕр царди медӕги ӕвдесуй, ма си берӕ адӕн мӕн мӕ хӕццӕ фиццагдӕр хицӕй мӕ фӕккӕнун раст хицӕ куд зонуй кӕстӕрти хӕццӕ архайун. Кӕмидӕр фӕууй уоми арази кӕстӕртӕ рамбурд унцӕ ма уоми ма игъосгӕ байзайунцӕ. Спортӕй зӕгъӕ, уӕд ӕхсӕнадон кустӕй зӕгъӕ, алкӕддӕр архайуй, абон куд ӕй, уотӕ, ма абон ба хъӕбӕр берӕ ӕй. Удта цӕйбӕрцӕ кӕстӕртӕ сгъомбӕл кодта, уонӕн ӕвӕдзи сӕ нимӕдзӕ дӕр банимайун нӕййе. Аци бон бӕрнон кустити косунцӕ, ма бастдзийнадӕ ба ихӕлд нӕй. Еуетемӕ аци бони уӕнгӕ ин арфӕ кӕнунцӕ. Ӕгайтима ма сӕ рӕстӕги надбӕл сивардта, ӕма аци бон си бодзӕнцӕ, зӕгъгӕ. Берӕ зонгитӕ мин хестӕртӕ, кадгин хестӕртӕ, ма хеуони хсӕн кӕд еске ӕнгъезуй уӕлдайдӕр рартасун ӕма зӕгъун ке туххӕн, е ӕй Рӕмонти Мисерби. Фиццагхатт фӕйдтон Дур-Дури зиани. Ма фингӕбӕл хестӕрӕн сбадтӕй ма ӕгъдау хъӕбӕр хуарз рахаста. Ма мӕхеуони хӕццӕ адтӕй Будайти Феликс, ма зонаци хестӕр ба кай, ма дан Рӕмонти Мисерби. Ма хеуӕддӕй базудтон, ӕндрай фӕсмӕргӕй кодтон хабӕрттӕй, фал хӕццӕ ба некӕд некӕми фӕййеудан. А хӕццӕ базонгӕ дӕн лимӕндзийнадӕ, хе нур настӕу кӕд берӕ ӕнзтӕ ес, уӕддӕр. Уой туххӕн ӕма мӕхуӕдӕг куд историк, уотӕ лӕмбунӕг фӕккӕсун ӕгъдӕуттӕмӕ итӕмӕ. Царди дӕр, спортти дӕр, ӕгъдауи дӕр, алкӕми дӕр мӕнӕ куд фӕззӕунцӕ Дигорӕмӕ гебох лӕгӕй хеуотӕй. Уӕззау адтӕй нӕ хестӕри ӕма уой карӕни адӕймӕгти царди фӕндаг, тугъди сувӕллӕнттӕ сӕ хонунцӕ нур. Мишерби райгурдӕй ӕма исгъомбӕл ӕй Дур-Дури гъӕуи. Мӕ фиди нӕ базудтон, е дӕр тухтмӕ рандӕй, ӕз дӕр райгурдтӕн. Гъома мӕ фиди ну кӕдӕй фӕйдтон, уӕддӕр ӕй нӕ базудтон. Енур уомӕй фӕстӕмӕ ба уойбӕрцӕбӕл влият кодта, уойбӕрцӕбӕл ахсгиаг адтӕй фидӕ, ма ку раустурдан, ку же ку лӕдӕрун ку байдтон, уӕд ӕй балдӕрдтӕн. Фиди, фиди воспитание, фиди ахурдзийнадӕ, фиди фарнӕ ка е кӕми адтӕй, уой. Еммӕ нӕ хъӕрттӕй уӕддӕр нӕ мадӕ кай уй нӕ евдалдӕй. Сувӕллӕнттӕ хӕссунӕй нӕ евдалдӕй ма алкӕд нӕмӕ е нгӕс нӕ дардта, фал тӕрсгӕ ба кодтан, тӕрсгӕ ба сотӕ кодтан ма нӕнгӕ дӕр нӕ некӕд фӕккодта. Фал си тарстан. Хъиамӕтгун адӕм адтӕнцӕ еци дзамани адӕм. Хъиамӕтгун адӕм ба уотӕ адтӕнцӕ ма тугъди дзамани дӕр ка тухтӕй, уони хӕссун гъудӕй, ести син хуаллагмӕ уой дӕр косун гъудӕй, сувӕллӕ дӕр хӕссун гъудӕй, ма хъиамӕтгун, хъӕбӕр хъиамӕтгун адтӕнцӕ. Удта уоци дзамани искодтонцӕ трудодень. Ма еци трудодень ка уобӕл кӕд ести задӕдӕттӕ равардта, кӕд неци задӕдӕттӕ неци адтӕй, ма дӕ гъуддаг кодтай ӕндӕр все. Ма етӕ зин хъӕбӕр зин дзамӕнттӕ адтӕнцӕ. Но сӕ ку ргъуди кӕнӕ зиндӕр дзамӕнттӕ ма еци голодомор дӕр дзӕгъӕли ес. Тугъди фӕсте ба ма 47 годти голодный год рауадӕй ма адӕм чи кодтайонцӕ, зонгӕ дӕр нӕ кодтонцӕ. Ма хенур еуотӕ Захарай футок лебеда. Ма хеуомӕй джиккас кӕнионцӕ хурхӕбӕл кенӕ ба донбӕл ма уотемӕй мадине ба ахуруйнаг. Мишербийӕн ӕ мади рвадтӕлтӕ цардӕнцӕ хонхи Задӕлески гъӕуи, минкъий биччеуӕй сӕмӕ арӕх фӕццӕуидӕ иуазӕгуати. Ӕ цӕститӕбӕл ма нур дӕр уайунцӕ хонхи царди нивтӕ, тухгуст ӕма уӕззау кусти уавӕртӕ. Уарзондзийнадӕ ка уоди хаттӕй ӕвӕдзи. А уод ку бӕзза, гъуддаг ку бӕзза, уӕд уарзондзийнадӕ дӕр имӕ хестӕр кӕстӕрмӕ лӕвардта ма сӕ гъуддӕгути. Абони дӕр МСС-мӕн ес ӕхсӕз сувӕллони. Ма зӕгъун, куд ковиунцӕ, уой нӕ зонис, зӕгъӕ, ма куд ма зӕгъун, авд лӕхъуӕни ма еу кизгӕ, зӕгъӕ, ма ходун райдта, зӕгъун, уӕддӕр авд иссӕнтӕ, ма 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 содзӕ ӕвӕдзи ма дӕ не румӕ гӕсгӕ, зӕгъун, е нур ӕригон ӕй нур ма. Мӕхе уомӕн ӕ дедушка адтӕй еци Хъӕрӕсе, мӕхе уомӕн адтӕй фараст. Ма фараст нур ма се гас ес, уӕддӕр ма ӕнцӕ. Мӕнӕ мӕн карӕнттӕ мӕнӕ хестӕртӕ ка адтӕй, уӕхӕн. Ма знаменитый ӕнцӕ, федауцӕ нцӕ, сӕ гъуддӕгтӕ хӕссунцӕ. Е нур дзӕгъӕл гъуддаг си неке кӕндзӕй, фӕрсмӕ си неке раздзӕй, некӕд неке. Еци цардбӕл хуӕстӕнцӕ, куст уарзагӕ ма кустонцӕ ма цардӕнцӕ. Уӕхӕн сӕрвӕттӕ ма айбӕл арӕзт ӕрлӕууӕ ма никкӕрдӕ хуасӕ уотӕ адтӕй, фал дӕхе гъӕуама бабастайсӕ, гъо, ма еци бастӕй ба никкӕрдӕ, удта хӕрдмӕ ба еци бӕттӕнбӕл фӕстӕмӕ ссӕу. Ӕндӕр уотӕ ссӕуӕн дӕр нӕ адтӕй. Един уотӕ, удта устур уӕлӕ хуӕнхтӕмӕ ма сатала, сатала чи уой, донӕ гъуди кӕни, фал устур пихсӕ майбӕл уобӕл ниввӕреунцӕ май урдугмӕ раласионцӕ май, уотемӕй раласионцӕ, ӕндӕра хуасӕн ӕрласӕн нӕ адтӕй хуӕнхти. Еуӕхӕн цард кодтонцӕ, ма уӕддӕр цардӕн сӕ гъуддӕгутӕ хастонцӕ. Фонс ку нӕ уа, хуӕнхбӕсти уӕд ин цӕрӕн нӕййе. Хуӕнхбӕсти фонс уӕдта ӕгӕр берӕ дӕр нӕ уагътонцӕ. Емрӕ сӕфтӕг ка адтӕй, зудтонцӕ, ӕгӕр номтӕн адтӕнцӕ, фал зудтонцӕ. А сӕфтӕг ка адтӕй, е зӕнхӕбӕл уӕд цӕугӕ ку кӕнидӕ, берӕ фонс ку цӕуидӕ, уӕд уарунтӕн ӕндӕрти уӕд зӕнхӕ рахӕссидӕ уарун. Ма мӕгур кодта зӕнхӕ, ма берӕ фонстӕ нӕ уагътонцӕ. Уой дӕр определенное количество лист фонстӕр хеуотӕ. А енур хуасӕ кӕрдӕн ӕрцудӕй, зӕгъӕ, уӕд чергъесӕнтӕ хуннунцӕ, нур куфт дӕр кӕнунцӕ, чергъесӕни куфт. Ма уоми ба уотӕ адтӕй хабар, ма рарветиунцӕ, ма кӕд кӕрдӕг дидинӕг ракодта, уӕд кӕрдун ӕнгъезуй. Кӕд дидинӕг нӕ ракодта, кӕрдун нӕ уагътонцӕ. Иннӕ анз ма кӕрдӕг нӕ байилӕ. Май хо, май енур агрономтӕ адтӕнцӕ, фал зудтонцӕ, ма дидинӕг ку ракӕдонӕ никкӕрдиуонцӕ, ма дидинӕг адтӕй иннӕ анзмӕ алчидӕр идӕфсой и так далее. Удта хуарз зудтонцӕ сӕ хабӕрттӕ, сӕгътӕ дардтонцӕ, ма сӕгътӕ къобалдзауӕн кӕнун. Къобалдзауӕн чи уодзӕнӕй? Дидинӕг ка уомӕн къобал агоруй. Ма ихсир дӕр, ӕсойнӕ дӕр сӕгъӕн ка е уомӕн адтӕй хуасийнӕ. Къобалдзауӕн кодта хуӕнхти ма альпийский луга, ма еци къобалдзауӕнӕй ба ихсир дӕр ма сойнӕ дӕр фиддӕр уомӕн совсем другой адӕ кодта. Май зудтонцӕ адӕм енур аллихузи хускъӕлтӕ. Енур картоф кӕми загътонцӕ, етӕ хускъӕлтӕ ма си хускъӕлтӕ берӕ адтӕй, адгин адтӕнцӕ. Ма раласиуонцӕ, гъӕумӕ куд раласиуонцӕ, ӕз дӕр си куд фӕххайгин уой. Ӕригон биччеуӕй Дур-Дури астӕуккаг скъолай ахурдзау Рӕмонти Мишербий адтӕй зӕрдӕргъӕвд ахури дӕр ӕма спорти дӕр. Кӕд берӕ ӕнзтӕ рацудӕй уӕдӕй нурмӕ, уӕддӕр ӕхсицгонӕй ӕримисуй хестӕр е ригон бонтӕ йӕ ахургӕнгути. Кӕбӕл си къах нӕ адтӕй, кӕбӕл си цонг нӕ адтӕй, кӕбӕл уотемӕй тугъди ка адтӕй, етӕ ка цудӕй еуӕхӕн адӕм. Мӕхеуони фӕрци ба сувӕллӕнттӕ ка адтӕй, етӕ игъосгӕ дӕр хуарз кодтонцӕ, кӕбӕл чингуджитӕ нӕ уидӕ ма математикӕ ахургӕнӕг Олисати Мухарбег зӕгъӕ ма ами цалӕнгулджи зӕгъӕ ма мӕн бартӕ адтӕй ма ӕртӕ зӕгъӕ. Хуцау ди мӕ барӕ ӕртӕ нӕ адтӕнцӕ, фондз адтӕнцӕ зӕгъӕ ма уой цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъун. Еуӕхӕн тодон адӕм ка адтӕй, еуӕхӕнттӕ адтӕнцӕ ахургӕнгутӕ ма барадӕ нӕ адтӕй лӕгъуз ахур кӕнунмӕ дӕр, неке дӕ ниууагътайдӕ. Лӕмӕгъ ахур кӕнис, зӕгъгӕ, уӕдта а фӕззӕгмӕ ниууагътайуонцӕ ма фӕззӕг ахургӕнӕгтӕ цудӕй ду дӕр цо ма фӕззӕгмӕ цӕттӕ кӕнӕ дӕхе ма ахур кӕнӕ ечи предмет, цӕбӕл дин адтӕй, лӕмӕгъ цӕбӕл ахур кодтай, уой базон. Нӕ дӕ уагътонцӕ. Уӕлдай неци фистонцӕ ахургӕнӕгӕн, фал кӕд ин ниввардтай лӕмӕгъ бӕрӕг кӕнӕн, уӕд ӕй гъӕуама сраст кӕнай ма фӕззӕг ӕ хӕццӕ бакосӕ ма иннӕ къласмӕ уӕд баййева. Ахурбӕл хуӕст адтӕнцӕ. Ӕгас фӕсевӕд каедӕр рахабар гъӕуи радзурдтайуонцӕ кенӕ байзудтайуонцӕ, куд ӕй чи ӕй зӕгъӕ ма еумагӕй баст адтӕнцӕ. Баст куд адтӕнцӕ, уой дин ниййерӕг ӕма ахургӕнӕг адтӕнцӕ баст. Сувӕллон уӕддӕр ас цӕуй, уӕд гъуддаг цӕуй. Уӕхӕн ахургӕнӕг си адтӕй Замирӕ Байцаева, рохсаг уӕд. Уӕд ку рбацӕуид, уӕд уӕхӕн, уӕхӕн рӕсугъд, уӕхӕн рӕсугъд дзурдта, уӕхӕн рӕсугъд относиться кодта сувӕллӕнттӕмӕ конца крайнего. Мӕхе уӕхӕн бауарзун кӕнидӕ учениктӕн кӕрӕдзей, сувӕллӕнттӕн кӕрӕдзей, мӕхе уарзондзийнадӕ ка абони дӕр ма хеци адӕм ка адтӕй, хеуон телефонтӕ дӕр алци дӕр киунугӕ скодтон, специальный киунугӕ. Фиццагдӕр еци киунугӕ скодтонцӕ дур-дур. Мӕнӕ ма ӕнӕуой телефонтӕ ку адтӕй, уӕд. Ма дин уой цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъун, хе адтӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, ан алли хузи фӕццорунцӕ, фал мӕнмӕ гӕсгӕ ахургӕнгутӕ бастонцӕ сувӕллӕнтти ниййергути кӕрӕдзебӕл ма хе уой фӕрци рауадӕй хеци бастдзийнадӕ кай. Ма еци фарнӕ кай абони дӕр ӕй. Гъӕуи фӕсевӕд адтӕнцӕ хъаурӕгин ӕма косагӕ. Мишерби уонӕмӕ кӕсгӕй ӕхебӕл куста. Физкультури уроктӕй уӕлдай ма цудӕй спортивон секцитӕмӕ дӕр ӕма уотемӕй скъолай ахургӕнгӕй архайдта ечи рӕстӕги республикон ӕма ӕппӕтуӕрӕсеуон фӕсевӕдон еристи гъӕбесӕй хуӕцуни. Трактори цӕлхитӕ, уони дӕр ма уонӕй штангӕ ка иста, уӕхӕнттӕ дӕр адтӕй. Ма енур етӕ иссӕнцӕ знаменити ахургӕндтӕ. Енур дин си зӕгъдзӕн, ка адтӕй, уӕхӕнттӕ ма Хъиргъутӕй Анзор зӕгъӕг доктор наук, политолог, полковник запаса. Енур дӕр Ставрополь цӕруй ма старший поколение Дума кай уордӕмӕ хауй. Уӕдта помощник президентӕй дӕр фӕккуста уже пенсий ку адтӕй. Иннӕ Киргоев Петро ма дӕр штангитӕ еутемӕй етӕ истонцӕ ма дӕр иссӕй полковник медицинской службы, уӕдта иннӕ ба Хосироти Зелимхан зӕгъӕ, ма е дӕр уотӕ иссӕй хуарз иссӕй, иннӕ ба Цагъатӕй Славик зӕгъӕ, ма е уотемӕйтӕ рахуӕстӕнцӕ айдагъ спортбӕл на спорт берӕ уарзтонцӕ ма спорти фӕрзи дӕр кустонцӕ Дугобаси Рамонтӕй депутат Верховного Совета по национальностям ка адтӕй, уой фурттӕ Казбег ӕма Толик ма сӕ еу академи фӕцӕй, иннӕ ба пединститут фӕцӕй. Мадина зумӕ гӕсгӕ сахур кодтонцӕ. Нур ӕз дӕр уотӕ уодта мӕ хӕццӕ ма адтӕй дзамани Павлик Цагъати. Ма е дӕр институт физкультуры фӕцӕй, ма ахургӕнӕгӕй берӕ фӕккуста Дигорский райони. Ӕудта зарумӕ устур дессаг адтӕй. Ма кӕмӕ истай, например, охӕнттӕ адтӕй. Скъолай фӕсте Мишерби бацудӕй Цӕгат Иристони педагогон институти физкультурон факультетмӕ. Уоми чи фӕсевӕд ахур кодта, етӕ еугурӕй дӕр адтӕнцӕ нӕ республики федауцӕ, арӕх архайуонцӕ республикон аллихузон мадзӕлтти ӕма еристи. Фӕстӕдӕр ечи фӕсевӕдӕй беретӕ иссӕнцӕ зундгонд спортсментӕ. Гъенур мӕ фарсмӕ бадтӕй Геннадий Андиев. Андиев сӕ хестӕр ка адтӕй, ӕмгӕрттӕ адтан, уӕхӕццӕ ӕмгӕрттӕ адтан. Ма гъенур мӕ фарсмӕ бадтӕй, удта аци уӕхӕнттӕ берӕ адтӕй. Невзирая ни на чего. Гъенур чемпион России дӕр адтӕн, студенттӕ дӕр рамулдтон спартакиадӕн дӕр уӕхӕнттӕ ма мун уӕд хевӕд ниввардтонцӕ айдагъдӕр мӕ хузӕ факультеттӕн дӕр близко не нистӕ. Уӕхӕнттӕ си адтӕй ма гъенур удта Годжев Володя зӕгъӕ, нур ин Владимир Нурин номбӕл фӕккӕнц турнир. Е дӕр мӕ хӕццӕ ахур кодта. Чемпион мира. Адтӕй чемпионский лентӕ ма дин бакӕнун кодта. Фӕндӕв дӕ нӕ фӕндӕ, уобӕл дӕ неке фӕрсуй. Есть чемпионская лента, кенӕ ба дин равардтан. Модама есть, ма есть чемпионская лента. Есть. Тогда ходишь на парад. Все. Ма е адтӕй паудта. Дин фӕдзӕгъӕл кӕнӕн некӕци хузи. Под контролем. Аппаратмӕ дӕр удта ӕнӕуи дӕр адӕм ка адтӕй, етӕ чидӕр энерги сӕмӕ адтӕй еци гъуддаги. Удта сӕмӕ минкъий энерги нӕ рандтӕй, фал берӕ энерги адтӕй. Ӕрӕги хуӕрзӕрӕги финстон, ӕ хуӕрзӕрдхуард гъӕбесӕй ке хӕццӕ, еу рӕстӕги ке хӕццӕ хуӕстӕй, уӕхӕн Хъазахътӕй Васили. Нур цӕруй Мӕскуй. Васили дӕр ӕхе уотӕ нимайуй. Мисирби спорти уотӕ фӕууй ма еристзийнадӕ дӕр си фӕууй. Мисирби имӕ еци дин некӕд адтӕй, мӕнӕ зӕгъгӕ ецӕмӕ ӕ дзубантӕй еуӕхӕн лӕгӕй. Раст зӕгъун гъӕуй, уой ма фӕййагорунцӕ ести спортивон мероприятитӕ ку фӕууй, уӕд арӕх ӕрцӕуй гъенур Дигори райони фӕууй Бердити Солтани номбӕл турнир гъӕбесӕй хуӕцунбӕл ма хеуоми алкӕддӕр фойма куд аратор мӕнӕ хъӕбӕр дзӕбӕх радзоруй, имисгӕ дзубантӕ нӕ фӕккӕнуй, фал цардӕй ӕрхӕссуй. Фӕстаг инсӕй анзи Мисирбий ӕхсӕнади фӕллойнӕ кодта, уоми ӕ хӕццӕ фембалдан ӕма фӕууидтан, куд зӕрдӕй бацийнӕ кодтонцӕ ӕхсӕнади косгутӕ кадгин хестӕрбӕл. Дзӕбӕхӕй бацӕрет Хуцауи уазӕготӕ, нивӕамондӕй хайгин уотӕ, ӕцӕгӕйдӕр уӕ бунӕттӕ нивгун бунӕттӕ куд онцӕ, уоци лӕварен Хуцаубӕл. Кустдӕр ин куд ӕнтӕса, царди дӕр ин куд ӕнтӕса, уоци лӕварен. Устур боз ӕнцӕ Мисирбийӕй ӕхсӕнади, уомӕн ӕма е кӕми балӕууа, уоми алкӕддӕр фӕууй рӕсугъд ӕгъдау. Мӕнӕ ӕз инсӕй анзи еумӕйӕн, мӕнӕ еумӕ косӕн еу рауӕн, Етӕ дӕр цӕрунмӕ дӕр еу рауӕн, ну, вала минкъий гъӕу еу рауӕн, минкъий гъӕугонд сиди кодтам ма. Еуми дӕр еу рауӕн цӕрӕн ма. Берӕ лимӕнтӕ мин ес, ма етӕ хецӕ фӕккӕнунцӕ. Чи дзӕбӕх лӕг ес уе хсӕн, зӕгъгӕ, уӕ хестӕр еуӕхӕн ӕхе зунд, ӕхе хъаурӕй еуӕхӕн лӕгӕй, ма нӕмӕ хецӕ фӕккӕнунцӕ. Хуцауи корӕгӕн мах дӕр берӕнсти ма нӕмӕ куд хецӕ кӕнунцӕ. Алкедӕр фӕффӕндуй мӕнӕ Макова как-то Мишельби ракова, уомӕн ӕма ӕз мӕхебӕл дӕр уинун, ма зонун, Мишельби дин ракувта, вот да гъуддӕгтӕ ӕцӕгӕй Хуцаумӕ сӕмбӕлдзӕнӕнцӕ. Е бӕрӕггӕнӕн ӕй кӕдзос адӕймаг, кӕрдзос уод адӕймаги бӕрӕггӕнӕн има Охӕнттӕ нӕ Иристон охӕн алӕгтӕй федауй. Ма ничи фулдӕр куда денгари хузӕн дӕ фарсмӕ балӕудзинӕ, хей давай чикӕнгӕй, зӕгъгӕ. Нур кӕди баланстӕ цӕуй, уӕддӕр ма федарӕй. Ӕвӕдзи ечи хуӕцӕги хъаурӕ, е ма уӕддӕр ма ечи нифс. Ӕвӕдзи охӕн нифсгун ку на адтайдӕ, агъуддӕгтӕ дӕр уотӕ на адтайуонцӕ. Адӕймаг куд фулдӕр цӕруй, уотӕ фулдӕр зонуй бонӕй-бонмӕ дӕр. Ӕма дин раст ку зӕгъон, рагӕй хестӕрти хӕццӕ мӕхе бӕттун, уӕртӕ нӕ синхӕнтти зӕронд уосӕ рохсагот нӕудӕсӕймаг ӕноси райгурдӕй. Ма еуей фарсмӕ дӕр сбадинӕ. Нур ӕнцондӕр телефон дӕр ес, ма сӕ финсун гъӕуй. Е тохӕн хабӕрттӕ фӕззонунцӕ, ма некӕми сӕ сирдзӕн, нӕдӕр киунуги, нӕдӕр мӕнӕ нур уотӕ ӕнгъӕлунцӕ еугурӕй дӕр, уӕлдайдӕр ба кӕстӕр фӕсевӕд, уома интернети алцидӕр ес. Ма уомӕ гӕсгӕ зӕгъун, Мисирбий хузӕнттӕ фӕрсгӕ нцӕ, финсгӕ нцӕ, парахатгӕнгӕй сӕ дзурд беретӕ сӕ бон нӕ фӕууй дууӕ дзурди дӕр ӕнхӕст баба ка ӕфсӕрми фӕккӕнуй, ка нӕ фӕйарӕхсуй. Мисирбий ба еци хъаурӕ дӕр имӕ ес. Фингӕбӕл ку бада, уӕддӕр ести ӕрхӕссӕнӕ ести философи загъд, еуӕхӕнидтӕ, гъуди дӕр сӕ кӕцӕй никкодта, уойбӕрцӕ еу хабар ин ракӕндзӕн Мисирбийбӕл. Кӕстӕрти хсӕн цидӕр хъаугъадзийнадӕ рауадӕй. Ма сагъӕс кодтон, цӕмӕй устур хабармӕ син ма разела, уобӕл. Ма расагъӕс кодтон, ма зон, хан еунӕг Мисирбий бафедаун кӕндзӕнӕй, ӕхуӕдӕг дӕр хуарз зоны еци хабар. Ма имӕ радзурдтон, ма зон, ну, мӕнӕ мӕнӕ хабар ин балӕдӕрун кодтон, ма уӕд сӕйгӕ кодта е ма ин нӕуадӕй больници адтӕй. Ма удта Мисирбий ма еуей хӕццӕ дӕр радзурдта, инней хӕццӕ дӕр телефонӕй, ма син нӕ зӕгъӕн на адтӕй. Еуеми мӕхуӕдӕг цардӕгас ӕвдесӕн. Еу хан лӕгӕй. Рӕстӕй ӕма ӕвӕллайгӕй ка фӕккуста ӕма абони дӕр косуй нӕ кӕстӕрти хуарздзийнадӕбӕл, ечи ахургӕнгутӕ алкӕддӕр адтӕнцӕ кадгин адӕми цӕсти. Мисирби ӕ райгурӕн гъӕуи Дур-Дури астӕуккаг скъолай дӕс анзи бакуста физкультури ахургӕнӕгӕй. Спортзал син адтӕй скъолай. 700 человек скъолай. Ӕз кӕми кустон, 700 человек, ма си дууӕ смени адтӕй. Ма дууӕ смени дӕр енур ӕз дууӕ смени дӕр кустон, ма уон дӕр зонун удта хӕртгӕ дӕр сӕбӕл еугурӕй нӕ кодтон кълӕстӕ кайуонӕбӕл. 28 часов да ни одного часа окно не было, уӕддӕр сӕбӕл нӕ хӕрдтӕн. Мадӕ зой сӕмӕ гӕсгӕ зон, еще второй смену утимой. Берӕ адӕм адтӕй. Курсуттан гъӕумӕ хеуӕд уордиккӕй гъӕуӕй хеуӕд замани ӕз цалинмӕ бакустон, 10 анзи бакустон гъӕуи. Хеуодиккӕй бацудӕй фараст адӕймаги физкультурный факультетмӕ ахур кӕнунмӕ. Удта сиссӕй мӕн замани цуппар мастер спорта воней борьбе. Удта сиссӕй заслуженный тренер Российской Федерации ка уӕхӕн чемпион Европы, чемпион мира ка бацӕттӕ кӕнуй, уӕхӕн Илья Цакоев. Удта иссӕй чемпион Советского Союза Салат Икаев. Енур етӕ мӕн замани ка раздӕр фулдӕр. Удта иссӕй мӕнӕ еци Джизоев Валерий, доктор наук ка е, вратарь дӕр е лӕудтӕй, хуарз командӕ нӕма адтӕй футбол, удта хъӕбисӕй дӕр е хуӕстӕй ма мастер спорта дӕр иссӕй, ахур дӕр искодта. Удта си адтӕй Цалиев Александр, енур доктор наук, судья, конституционный судья, хедӕр основной нападающий футбола еуида, удта хъӕбисӕй дӕр хуӕстӕй. Удта енур ӕз ку нӕ мӕн бабасти, уӕд мӕ бӕсти уроктӕ дӕр искӕнидӕ. Еци Цалиев ка адтӕй, е уотӕ арӕхстӕй. Енур ӕнӕуи ба ӕз цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъун, берӕ хенур абони ка косы, еттӕр мӕн замани ка сахур кодта физкультурӕбӕл ахургӕнӕг хетӕнцӕ. Удта аци Гановой фӕккуста 30 лет директор скъолай, ма е дӕр фӕцӕй физкультурный факультет. Ганоев Казбек. Ма уни цӕмӕ гӕсгӕ радзурдтон енур, а физкультурный ахургӕнӕг кай, чтобы организовать организациимӕ уӕлиауӕвӕрдӕй физкультурный ахургӕнӕг. Уой туххӕн ӕма анизе ӕндеккӕй нӕ фӕуунцӕ тургъи. Ма тургъи сӕ ку нӕ ӕмбурд кӕнай, ку нӕ сӕбӕл хуӕцай, хӕлхъой кӕнунцӕ. Ма эдима ин ӕрдзӕй лӕвӕрди физкультура ахургӕнӕг ка гъӕуама организовать кӕна хуарз. Удта сӕмӕ ену спортивный инвентарь фӕууй, кӕмӕ гранат фӕууй ӕхсунмӕ, кӕмӕ мяч фӕууй, кӕмӕ ӕндӕр ести ма сӕ син раздӕр кунӕ бӕлвурдӕй кунӕ кӕнай, бӕлвурдӕй кунӕ зӕгъай, мӕн дӕуӕн атӕгӕнгӕй, дӕуӕн ба мӕн атӕгӕнгӕй кӕрӕдзей дӕр ӕндӕр раздӕр сӕй кунӕ бацӕттӕ кӕнай, уыдон рауайдзӕй хаос. Ма травмитӕ дӕр рауайдзӕй, аци дӕр рауайдзӕй, ма уони бацӕттӕ кӕнун фӕгъгъӕуй. Ма хеуомӕ гӕсгӕ ба организатор хуарзи алкӕддӕр физкультури. Организовывал хуарз. Удта хенур туристский слеттӕ, да ма он ба кизгуттӕ дӕр, бичеутӕ дӕр, ма мах алкӕддӕр райони рахастан фиццаг бунат. Ну, ӕппӕлунмӕ нӕ зӕгъун, фал куд адтӕй, уотӕ зӕгъун. Ма сӕ фӕндӕ адтӕй сӕхе дӕр. Уойбӕрцӕ адӕм ӕрбацӕуидӕ фӕсуроктӕ заниматься кӕнунмӕ ма рацӕунцӕ, атӕ цӕмӕ ӕрбацӕунцӕ, ма мӕнӕ мӕмӕ ӕрбацӕунцӕ, ма сӕ распределяться кӕнун ма сӕ ку фӕййинонцӕ, та нечи балдӕнонцӕ, ма педсовети вопрос есунцӕ. Ма еци Мухарбегӕн ӕнгулдзитӕ кайтӕ и басини ухадотӕ зӕгъ. Сумах сӕ цӕмӕннӕ хонетӕ? Ду сӕ цӕмӕннӕ хони физикӕмӕ, ду ба сӕ математикӕмӕ, ду ба сӕ руссовет цӕмӕн? Е сӕ ку хонуй, ма син е ку еруй. Сумах ба сӕ цӕмӕннӕ хонетӕ? Ма хеуд некӕд бал иссирдтонцӕ. Айдагъ уотӕ дӕр нӕ адтӕй, фалӕ ку рбацуда, ку райдтон, уӕд цӕмӕ неци сдзурдтон, кастӕн сӕмӕ ма сӕмӕ цума ци кӕндзӕнцӕ. Ма син гудта атӕ гӕнӕн нӕййе. Дзӕбӕх фӕндуй, хо, расин дзурдтон, мӕн хатӕ урок, мӕн хатӕ, мӕн хатӕ, мӕн хатӕ, мӕн хатӕ гъом. Уотӕ фӕндуй, хо, мӕн хеуодӕ кӕнджа. Ну-ка, солнце, ярче брызни, золотыми лучами обжигай. Эй, товарищ, больше жизни, поспевай, не задерживай, шагай, чтобы тело и душа были молоды, были молоды, были молоды. Ты не бойся ни жары и ни холода, закаляйся, как сталь. Спартакиада СССР рамулдта. Ма ин чи дин раттӕн, зӕгъгӕ, хуӕздӕр ма дам нечи ма гъӕуй, эди мин раттетӕ, ковер мин раттетӕ, борцовский ковер. Ма ӕй Дур-Дурмӕ ӕрласта, е устур хъаурӕджийнадӕй, берӕ адӕмтӕмӕ мулкитӕ фӕууй, устур гъуддӕгтӕ дӕр, банкитӕ дӕр, алчидӕр сӕмӕ фӕууй, фал уӕхӕн хъаурӕ ба сӕмӕ нӕ разиннуй. Уомӕн ӕма хуарз искӕнунӕн зӕрдӕ гъӕуй. Ма хечи зӕрдӕ ба Мишербимӕ ес, ма гъӕуи медӕг ечи ковер ӕрӕвардта. Ӕз Дур-Дурӕгти нимайун, хъӕбӕр кадгин фӕсевӕд си ес, адтӕй раздӕр дӕр, нур дӕр. Нур ма особый уважение мин ес ечи Дур-Дури фӕсевӕдмӕ, конечно. Алкедӕр хе уарзуй, фалӕ ка хуарз ка уонӕмӕ ба равняться кӕнуй, зӕгъгӕ. Директор Хосроев Лазар Гугоевич ма карз лӕг адтӕй, удта иди адтӕй. Четкий лӕг, ясный лӕг. На уӕлдайдӕр нӕ фалӕ ӕгъдаубӕл хуӕст ка адтӕй, уӕхӕн. Маммӕ ӕрбацудӕй фӕд-фӕди ӕртӕ уроккемӕ. Ӕз дӕр ӕй нӕ зудтон, ӕрбацудӕй нӕуӕг. Маммӕ ӕрбацудӕй старший класси. Махи нур урок легкой атлетики кенӕ ба гимнастики. Ма кӕми ратдзӕнӕ, кӕми дӕмӕ ес снаряд, ци дӕмӕ е, неци дӕмӕ е. Некӕд мӕ бафарста. А атӕ цӕмӕй абаддзӕн? Там варианта другого не было. Даже он удивлен был, как это я смог без урочного плана вот такой другой урок дать. Мама его некоторые фарска да мне был бакутта. Как ты умеешь, каким-то образом умеешь. Захтараста педсовете. Его уроки посещать одно удовольствие. Раздӕр сӕ рауагътон. На 7 минут раздӕр. Мама у тебя 7 минут 27 раздӕр рауагъ. Мазон, они должны в себя пройти, на другой урок готовы. Мама, я вот некоторые бафарста. Эпизод такой интересный был. Там у меня борцы были и футболисты. Ма дзӕбӕх фӕсевӕд, ма хъаурӕгин фӕсевӕд. Ма райони райисполком иссудӕй. Райисполком, ма прокурор района. Ма ссудӕнцӕ, ма директор базудӕнцӕ, ма уотӕ зӕгъунцӕ. Атӕхӕ адтӕй Дигорский райони, ма атӕхӕ и машинтӕ ирацийӕн ма заем бафедетӕ, ма уотеллаг завод скӕнтӕ. Ма сӕ уони ба гурзит кӕнун, уони ба къохӕй кодта. Батмантте батман райдзаг кӕнӕн артхуар, а каретӕ адтӕнцӕ. Ма уотемӕй ма сӕ цурхӕ ма рарветӕ. Ма цал машини ма 25 машин. Это баравардтонцӕ 28 машин. Ма хенур изӕрӕй кусти фӕсте ссудӕнцӕ ма 28 машин нигрузит кодта нартхуар ӕхсӕвӕ. Айдагъдӕр лӕхъуӕнтӕ ка адтӕй, етӕ. Ма хенур уони рагрузит кӕнун гъудӕй, это не так просто. Ма ӕхсӕвӕ на первом часу ма через правление ма ма уоми адтӕнцӕ рӕстӕги. Ма Билаонтӕй Марсаг зӕгӕ председатель колхоза киристонгъӕуккаг. Ма уотитӕ дзоруй мӕнӕ какие верзилы поймал, ӕндӕр уотӕ туда-сюда. В общем, нехорошо отзывался. Ума мӕнӕ уӕхӕн фӕсевӕд иссирдтон, мӕнӕ мӕнӕ атӕн дӕр туда-сюда. Уотӕ нӕ зӕгъуй аци дзӕбӕх фӕсевӕд, фал иннердӕмӕ. Ма байгъустон хо, баймегъустон ӕндекке ма нӕбал бацудтӕн медӕмӕ, мӕхе загътон, аци скъолай мӕнӕн косгӕ нӕбал ӕй. Мӕхецӕн хеуӕт загътон, может нарандатӕн, может байзадӕн Дур-Дури скъолай косгӕ, фал хеуӕт фӕгъгъуди кодтон ма зӕгъун, ярӕбин 28 машин нигурзит скодтан ӕхсӕвӕ, на нин ӕхца равардтонцӕ, на неци, кӕд нин балхӕдтайонцӕ форма, футбольный форма, ӕндӕр нин неци балхӕдтайонцӕ, ма еци праздникмӕ ма ести хцай капек равардтайонцӕ, ести праздникмӕ, может равардтайонцӕ, может ба на. Футбольный форма дӕр загътонцӕ, фал ци бакодта. Ма уойбӕрцӕ ба уӕддӕр ма бон адтӕнцӕ, фал ӕндӕр хузи дзурдтонцӕ ма хеуӕттӕ нӕхемӕ рандӕ къахӕй ма гъудигӕнгӕ цудтӕн ма хеуӕт хеуӕт нӕбал бакустон, хеуӕт ма нифс. Ма некӕд радзурдтон. Мӕнӕ хенур радзурдтон дӕр ӕй некӕд загътон. Цӕмӕн ра уой фӕсте ба ма агурдтонцӕ, район дӕр агурдтонцӕ, ӕз кӕнинӕ районный соревнованиятӕ, главный судья борьба ӕндӕртӕ ма мӕмӕ дӕр громкоговоритель. Ма сӕ хуарз кодтон, ма мӕмӕ уосте багурдтонцӕ райком комсомол дӕр райагурда Мисирби ма Мисирби нӕ баре Мисирби. Ма ма бӕргӕ. Ӕгъдау, ӕфсарм ӕма намус кӕддӕриддӕр адтӕнцӕ нӕ адӕми царди федар уедӕгтӕ. Ачи стур хӕзнатӕ бӕрзонд ӕвӕрд чи бийнонти, ӕхсӕнади ма паддзахади нцӕ, уоми царди уагӕй бӕстон. Фӕткӕ ӕ бунати, адӕми цард амондгун, зӕгъуй Мисирбий. Стурдеси нӕ бафтудта нӕ кадгин хестӕр. Мадта куд раст ӕнцӕ ӕ гъудитӕ, куд идардмӕ уинуй ӕма куд хуарз лӕдӕруй царди фӕззелӕнтӕ. Зин рӕстӕг адтӕй, хъӕбӕр рӕстӕг, уӕддӕр хуӕнхбӕсти ӕфтгӕ естӕй адтӕй. Зин, зинтӕй сӕ хастонцӕ, хъӕбӕр зинтӕй, фал сӕ хастонцӕ. Нур ма рӕстӕг уотӕ хуарзӕй ма ирон силгоймаг адтӕй нимади. Северный Кавкази ирон силгоймаг адтӕй нимади первый сортбӕл нӕ а уӕлдӕр высший сортбӕл. Нурӕй ку райсай, удта первый сортмӕ нӕбал хъӕртуй. Нур ба хъӕртуй второй сортмӕ. Нӕбал ӕй уадзунцӕ уӕлӕмӕ, нӕ ин аргъ кӕнунцӕ. Ма цӕмӕн уотӕ ахургонд ӕнцӕ? Гъо, хенур иннӕ, иннӕ адӕмтӕй ку райсай, ахургонддӕр ӕнцӕ. Иннӕ адӕмтӕй ку райсай, сӕмӕ алчидӕр рӕвдзӕдӕр е. Ку сӕмӕ райсай, уӕд хемӕ зелунмӕ дӕр рӕвдзӕдӕр ӕнцӕ, алли гъуддаги дӕр рӕвдзӕ ӕнцӕ. Сувӕллон. Еци сувӕллон ка ин еци бони ӕй. Ма еци сувӕллон ку нӕ уа, уӕд иннӕ гъуддӕгутӕ нцӕ дзӕгъӕл. Ма кӕд ӕма гъогтӕ рдухтонцӕ, ӕхсӕдунмӕ дӕр цудӕнцӕ дзӕхӕрамӕ, айдагъ сӕхе дзӕхӕрамӕ нӕ, фал колхози будурмӕ дӕр дзабуртӕ дӕр худтонцӕ, кӕрдзин дӕр кодтонцӕ, хуӕруйнаг дӕр кодтонцӕ. Нур ба цӕттӕ е уӕддӕр сӕ уӕддӕр сӕ нӕ сӕ фӕндуй уӕддӕр. А дуйнебӕл царди медӕгӕ ку ркӕсай, уӕд бийнонтӕй хъазардӕр удта уой ӕримисӕн ӕмбал некӕд иссердзӕнцӕ. Бийнонтӕн сӕ царди медӕгӕ лӕгӕн ӕ главный гъуддаг. А царди мбал ма ӕ сувӕллӕнттӕ. Уони фӕрци, уони фарнӕй изагъдотӕй дӕ кӕстӕр ӕ кӕстӕрӕн хуарз цардмӕ надмӕ амонунмӕ куд бӕзза, уотӕ зӕгъгӕ. Удта ма ибӕл бафтаунцӕ. Кизгӕ мадӕй уӕздандӕр куд ӕ фурт ба фидӕй лӕгдӕр куд уа, уотӕ. Ма уотӕ цӕмӕй уа, уой туххӕй ба сӕбӕл тох кӕнун. Уой туххӕй ба тох кӕнун гъӕуй фиди дӕр, мади дӕр. Абони уӕнгӕ мӕн бон зӕгъун ӕй, ӕз дӕн еци силгоймаги фӕрци амондгун. Хеннур дин хемӕ загътеуод. Удта уӕхӕн лӕг нӕма райгурдӕй ма а фӕсте уӕхӕн тыл на адтӕй силгоймаг ма он состоялся. Состоится мужик тогда, когда тыл есть. Тыл есть, значит, лӕг ка состоится. А женщина может отправлять кенӕ ба рарветцӕй уордӕмӕ, а лӕги Хуцауи кумӕ рвету уордӕмӕ. Федар ӕ фӕсте ка лӕууй, изӕди хай дӕр цард дӕр елӕдӕруй, ӕ сувӕллӕнттӕ дӕр аразуй, удта сӕ аразуй, зӕгъуй уотӕ: Уӕ фидатӕ загъта, фидӕ неци загъта. Фал и силгоймаг баразуй, уӕ фидатӕ загъта. Уӕ фидатӕ загъта, ма атӕ кӕнтӕ, ма аразуй, ма сувӕллӕнттӕ раст надбӕл цӕунцӕ. Ма етӕ ӕнцӕ мӕнмӕ гӕсгӕ амондгун адӕм. Хенимӕ загътеуод. Нарти нихӕс уӕхӕн нӕуӕг ӕхсӕнадон цӕдес фӕззиндтӕй ӕрӕги нӕ республики. Рӕмонти Мишерби дӕр ӕй уоми активондӕр архайгутӕй еу. Еу цалдӕр анзи фӕккустан ӕхсӕнадӕ райгон кӕнунбӕл ӕвзаг ӕма не гъдӕутти фӕдбӕл ка чи ӕхсӕнадӕ архайа, уӕхӕн организаци. Ма нӕмӕ хъӕбӕр фӕккастӕй Мусерби. Сразу ӕ гъудитӕ ка етӕ разиндтӕнцӕ хъӕбӕр раст, уой туххӕй ма махӕн не взаг ӕма не гъдау ку нӕбал уа, уӕд ӕвӕдзи нӕ адӕни хатт дӕр ӕндӕр хузи уодзӕнцӕ уже. Вот ма нӕхе уотӕ хъӕбӕр фӕндуй, цӕмӕй нӕ гъудитӕ ка етӕ еу куд унцӕ ӕма ибӕл куд архайӕн, уотӕ нӕ хъӕбӕр фӕндуй. Куд хестӕр, уотӕ Мусерби загъта: мах адӕнӕн рахецӕнгӕнӕн нӕййе. Мах адӕн еу адӕн ӕнцӕ. Къодайрагӕй, дигоронӕй, иронӕй, значит, еуан, ма Есойнӕ куд ӕй? Есойнӕ, значит, Есойнӕ еугӕйттӕй рацӕттӕн ӕмбӕлуй, фал Есойнӕ ӕмбурдгонд ку уӕд ин бацӕттӕн нӕййе. Мах некӕд неке бацӕтдзӕнӕй. Еумӕ цӕрӕн, ӕнсувӕри цард кӕнӕн, еу ӕвзагбӕл дзорӕн, еу гъуддӕгтӕ кӕнӕн, удта етӕ хъӕбӕр, еци гъуддӕгтӕ хъӕбӕр рагӕй ӕвӕрд ӕнцӕ, нӕ фиддӕлтӕ нӕмӕ байзадӕнцӕ. Ма гъӕуама мах дӕр идарддӕр хӕссӕн нӕ фиддӕлти гъуддаг, нӕ фиддӕлти ӕгъдау. Мисирби ачи бонас уой туххӕй хъӕбӕр устур боз дӕн, ма нӕ гъудитӕ ка етӕ байеуонцӕ. Хъаурӕ хӕссуй ачи бон, е ӕрмӕстдӕр фӕзмуйнаг ӕй. Ӕмбурд нӕмӕ ку адтӕй, Нартени Хасан ӕмбурд. Уотӕ Сочи иссудӕнцӕ Краснодарӕй, берӕ хъӕбӕр устур делегаци Кисловодскӕй иссудӕй, Нальчикӕй иссудӕй, Дагестанӕй иссудӕнцӕ. Вот аллихузи адӕн дӕр си адтӕй, конечно. Ма уоми Месерби хъӕбӕр устур ӕгъдау равардта. Абонӕй раст зӕгъун, куд хестӕр, уотӕ раст зӕгъунӕй ма имӕ игъосунцӕ кӕстӕр фӕсевӕд. Не взаги сӕвди бунати куд нӕ уа, фал ибӕл куд бакосӕн ӕма ибӕл куд архайӕн, иуотӕ син загъта, ма бунӕтти айтӕ, ма ибӕл архайетӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕсевӕд дзоронцӕ не взагбӕл, нӕ мадӕлон ӕвзагбӕл, еубӕл бархайӕ, зӕгъгӕ. Уӕхӕн адӕн ӕрбамбурдӕй, сӕ зӕрдӕ кӕмӕн ресуй, не взагбӕл, не гъдаубӕл, нӕ фадӕттӕ куд ӕнцӕ, уонӕбӕл. Не сони кӕстӕртӕ куд зононцӕ, кӕмидӕр раздӕр цардӕнцӕ нӕ фидтӕлтӕ. Махи уоми дӕр ма ес берӕ чидӕр дзаумӕуттӕ. Ма етӕ дӕр гъӕуама зонунцӕ, уордигӕй нӕ цард кӕцӕй ӕрбацудӕй, ма идарддӕр куд уодзӕй нӕ цард, ма ибӕл куд архайдзинан, уой гъӕуама зонунцӕ. Фӕсарӕнтӕ алкӕмидӕр Уӕрӕсей фиццагдӕр ести еухан уруссагауӕй зӕгъдзӕнӕн археологические раскопки, артефакты. Мӕнӕ е нур дӕр хабар берӕбӕл цӕуй, цӕйбӕрцӕдӕр 500 анзи может дондарӕн ӕви сӕнӕдарӕн уӕхӕн дзаумау иссирдтонцӕ. Ма ибӕл адтӕй финст. Ма анз мардӕг нӕ зудтонцӕ чивзагӕй. Ма уой фӕсте ку бакастӕнцӕ, уӕд адтӕй дигоронау. Силгоймаг си адтӕй нигӕд, ма си уоми адтӕй силгоймаги дзаумӕуттӕ, къохдарӕнтӕ, ӕндӕртӕ еуӕхӕн силгоймаг. Фал си ечи кай, еубӕл бафинст адтӕй дигоронау дӕттагӕ къох есагӕй. Ма е дессаг нӕй, куд нӕй, кӕмидӕр ардигӕй 2000 километри. Берӕ зӕгътитӕ ес, кӕчи зӕгътитӕ иннӕ взаги нӕййес. Удта не взаг уӕхӕн хъаурӕгин ӕй, ма си ка дзоруй, е сагъӕстӕ ӕндӕр хузи кӕнуй. Ӕндӕр хузи ӕ цард дӕр цӕудзӕнӕй, ма ӕ гъуддӕгтӕ дӕр. Ма царди медӕгин пайдайӕ фӕстӕмӕ нечи уодзӕнӕй. Цал ӕвзаги зонай, и уойбӕрцӕ лӕг уодзӕнӕ ду, и уойбӕрцӕ адӕни хатт уодзӕнӕ ду. Ма иубӕл архайун гъӕуй, ма нӕ кӕстӕртӕ не взаг куд нӕ феронх кӕнонцӕ. Ма фиццагдӕр мӕ фӕндуй сӕ мадтӕлтӕн зӕгъун, ечи взаг син хъаурӕ ратдзӕнӕй. Хъаурӕй фӕстӕмӕ нечи. Ма тӕрсун си нӕ гъӕуй, фал размӕ цӕун гъӕуй, ма е взаг куд рӕсугъддӕр ӕй нӕ бон уа хӕссун царди медӕг, еубӕл гъӕуама архайунцӕ фиццагдӕр сӕ мадтӕлтӕ. Кенур мадӕлон ӕвзаг ка ирон дӕр, дигорон дӕр, е атакка хъаппа аппа. Ма хенур еци взаг ку нӕ балуа, ку нӕ, уӕд и фарнӕ дӕр нӕ балехӕц. Еци взаг ку нӕ уа, уӕд и сувӕллон дӕр ирон, ирон сувӕллон дигорон силгоймаг нӕ бале. Азӕй уӕд дзӕгъӕли нӕ зӕгъун, Алани ӕвзаг ма ка хӕсса, уӕхӕн ку нӕ балау исӕвдӕй гъуддаг. Уӕртӕ иди загъта Мурат Аккати, май уотӕ загъта. Ӕвзаги дӕл мадӕн ахъуйайдаг. Ма ӕвзаги дӕгъӕл ка ецӕгӕйдӕр ахъуйай. Сувӕллонӕн мадӕ ӕй ӕ Хуцау дӕр, ӕ ниййерӕг дӕр. Ма мади уой туххӕй нӕ уарзунцӕ рӕсугъдӕй кенӕ гурвидауцӕй. Фал мади уой туххӕй уарзунцӕ ма ӕ тог кай уой раттуй, ӕ бауӕр кай уомӕй хай раттуй. Мӕй уарзунцӕ алли сувӕллон дӕр уарзуй, алли адӕймаг уарзуй. Ма мадӕ ци зӕгъа, е хъӕбӕр устур гъуддаг адтӕй, учёныйтӕ ба уотӕ зӕгъунцӕ. Слово самое сильное оружие. Ома дзурд ка е, а тӕккӕ аппахе дзурд кай май дзурдӕй ку гъоса, уӕд кӕцидӕр афони уӕддӕр райгъалуй, еци рагон дзурд ка е, сувӕллони сӕр ӕргъалуй, май лӕдӕруй атӕгӕнгӕй май кӕнуй. Алли адӕймагмӕ дӕр ес аййепдзийнӕдтӕ, фал лӕг уони хӕццӕ тох кӕнунӕн хъаурӕ ку иссеруй, уӕд ин царди дӕр фӕууй берӕ ӕнцондӕр. Лӕг царди гъӕуама уа цӕстуарзон ӕма хӕларзӕрдӕ. Ӕ лӕгдзийнадӕй, ӕ курдиадӕй нӕ адӕми цард федардӕр ӕма рӕсугъддӕр ка кӕнуй, уонӕн гъӕуама зонӕн аргъ кӕнун ӕма арфиаг ун. Зӕгъуй нӕ хестӕр. Ирон лӕг ка е дессаги ӕрдзӕй лӕвӕрд хуарз лӕг. Ма син зӕгъуй мӕ зӕрдӕ, кӕрӕдзей уарзӕнтӕ фулдӕр. Кӕрӕдзей уарзгӕй ба еуи немӕ соцъа ма кӕнӕд. Соцъа хенур кӕдфӕнди дӕр изайуй. Байзайуй дууӕ лӕги ма ку цӕуонцӕ, уӕддӕр зависть остается ма борюсь с пороками и собственным тоже. Еци зависть кай гъома лӕгӕхемӕ ма уадза. Фал зӕгъӕн, мӕнӕй уарзун гъӕуй, мӕнӕ мӕн ӕгъдау дӕттун гъӕуй, мӕнӕ уодтай уӕлиау кӕнун ку гъӕуа, уӕддӕр ӕй солиау кӕнӕ. Ку бавдесунцӕ телевизор, ку ниффинсунцӕ программе большие осетины. Уӕд имӕ лӕг ӕхецӕй рамӕлуй, ке бавдесдзӕнцӕ, кӕмӕ ӕркӕсун, кӕмӕй райсон дӕнцӕн зӕгъ. Ма гъӕуама алке дӕр уотӕ кӕса, ма еци большой осетинкӕй уомӕй еса пример. Мӕнӕ айдагъдӕр ку райсӕн Исаплиев тугъди замани. Еци геройство бавдиста айдагъ Жаке ке райста японский гарнизон без одного выстрела. Уӕхӕн нифсхаст лӕг нӕма бавдистонцӕ тугъди замани уӕхӕн уотӕ ку уӕхӕн ка бакодта, уӕхӕн лӕг нӕма бавдистонцӕ. Маэстро мира. Ка дин дӕттуй уӕхӕн? Кӕци дин дӕттуй? Нур дӕр ибӕл спор кӕнунцӕ Георгиев барбацӕуа, марбацӕуа. Фӕндгӕ сӕ кӕнуй. Уӕд хуӕнӕмӕ уӕхӕн музыкант ӕрдавгӕй нӕй. Немуцӕгтӕ сӕ композитормӕ син цидӕр ӕййивд бахаста немуцӕгтӕн. Май ку бахаста, май ку фегъустонцӕ, уӕд уойбӕрцӕбӕл ӕхцӕуӕн син адтӕй ма инсӕй минутти ӕрдзӕф фӕккодтонцӕ. Это Гергиев. Хе нур ма иннӕ ку райса, иннӕ уӕхӕн Дударова, уӕхӕн ба нур дӕр нӕма ирон дирижер Дударовай хузӕн. Уӕхӕн ба абон дӕр нӕй. Уӕхӕн лӕг кӕми уартӕ тибак лӕг Северный Ледовитый океанмӕ ка бацудӕй, уотӕ гъуди кодтонцӕ. Еци корабль байзайдзӕй, атомный корабль байзайдзӕй дрейфоватгӕнгӕ. Уой туххӕн ӕма ӕндӕр корабль нӕ адтӕй, ма имӕ нӕ бацудӕй. Дрейфоватгӕнгӕ дӕр нӕ байзадӕй. Уойбӕрцӕ имӕ внимание скодта, ма в основном энерги ма топливо ке адтӕй, уой зудта, ма имӕ топливо дӕр лӕвардта, энерги дӕр лӕвардта, ма фӕстӕмӕ дӕр размӕ ӕрбацудӕй. Е баден уӕхӕн Юрий Кучиев. Иннӕ дин зӕгъдзӕн уӕхӕн мӕнӕ нӕхе хсӕн ка адтӕй, Бӕдӕхъойгъӕуккаг артист Таджикистанмӕ ка рандӕй Бимболат Ватаев. Ма хенур хе уоми агурдтонцӕ Рустам Заговой роли ка рагъазтайдӕ ма ӕгас Советский Союзи агурдтонцӕ, Иранмӕ дӕр ма бахъӕрттӕнцӕ, аба ма персидский язык дӕр сахур кодта ма бакӕсӕ ма уомӕй уӕлдай нӕ адтӕй. Уӕхӕн гъуддӕгутӕ берӕ ма дин хенур хенур сӕ еугурей лӕг ку нема аудта дин, ӕрӕстӕдӕр зӕгъдзӕн, олимпийский чемпион. Ардавгӕнӕй уой хъӕбӕр стур хъиамӕт ес. Трехкратный олимпийский, двухкратный олимпийский чемпион, вообще олимпийский чемпионы мира. Уӕхӕн адӕм кӕми, еци адӕм ка етӕнцӕ устур Хуцауӕй лӕвӕрд адӕм. Хъӕбӕр устур Хуцауӕй лӕвӕрд. Ма син аргъгӕнӕг ба нӕ е аргъ кӕнун ба син гъӕуй. Удта кӕмӕй есӕндӕнцӕ, уӕхӕнттӕ дӕр ес. Удта ма дин зӕгъдзӕн генералитет. Хъӕбӕр берӕ генерал. Нур, хе нур мӕнӕ аци тугъди авд геройи абони уӕнгӕ. Уартӕ лӕг косуй Курчатовский институти Камболов Марат. Мӕхе нур ракастӕй ӕма ин мадзал фӕцӕй ма ӕ мадзали хӕццӕ скодта. Горӕти 38-й скъолай скодта класс Курчатовский. А второй скъолай скодта Алагери Курчатовский скъола. Сӕхе гъӕуи Хӕзнидони скодта Курчатовский скъола. Никки дӕр ма, по-моему, второй скъолай дӕр скодта Курчатовский скъола. Единота. Енур мӕнӕ идикай иналар, основной иналар тадца Плиев, Хетагуров ма Мамсуров. Ма Мамсуров кадтӕй 30-й годти енур ка тухтӕй Испаний сӕребарӕдзийнадӕ ба уонӕй еу адтӕй. Ма ин хеуоми скодтонцӕ ирон лӕги ниввардта Занагов, по-моему, памятник. Ма ин ниввардта еуей фӕрци, е равардта ӕхца мӕнӕ Боллоев кайи. Ма ма Боллоев никкидӕр абон дӕр дӕттуй. Ма еци бастдзийнӕдтӕ кай, етӕ хъӕбӕр устур гъуддӕгутӕ Нӕ фарсмӕ ци адӕмтӕ цӕруй, уонӕй дӕр хуарздзийнадӕ куд ес ӕма кӕрӕдзей фулдӕр куд уарзӕн, кӕрӕдземӕн гъудаугудан куд кӕрӕдзей уотӕ куд зӕгъӕн, мах ӕнсувӕртӕ, мах хеуӕнттӕ, мах ӕцӕг ирон адӕм ан, ке уотӕ. Адӕми арфӕ, бийнонти амонд, уонӕй устурдӕр амонд нӕййес. Нӕ ери челли хӕццӕ, фӕрнӕй цӕрӕд амонди хӕццӕ, нӕ кадгин хестӕр. Зундамонӕгӕй ма уӕхӕнттӕ берӕ нӕ нцӕ. Ма ин арфиагӕн Мишерби ма ма берӕ ин куд фӕццӕра, ечи хъаурӕ мӕ куд Хуцау зӕгъӕд. Йӕ кӕстӕртӕ мӕнӕ зӕрдӕ кӕбӕл даруй, ечи кӕстӕртӕ дӕр Мишербийӕн ка нӕ бантӕстӕй, ма ка къохи рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ка нӕ бавдуй, еци къох куд бафтуйонцӕ ма нӕ Иристони фӕсевӕд дӕр Мишербий куд фӕндуй, уотӕ федар куд унцӕ, рӕсугъд куд унцӕ, ечи хъаурӕ Хуцау сӕ аккаг кӕнӕд. Гъулӕгӕн уӕхӕн хестӕртӕ хъӕбӕр ефстӕгутӕ ссӕнцӕ рӕстӕг цӕуй майде. Ӕма Мисирбийӕн зӕгъдзӕнӕн урсагауӕй зӕгъдзӕнӕн библейское долголетие 120 лет. Ма хеуордӕмӕ ма куд байагора, еци хуарздзийнадӕй уӕд ци кӕстӕртӕ ин ес, етӕ дӕр ин ӕ кадӕ, сӕ хуарздзийнадӕ син фиццагидӕр ин фал ин ӕ кадӕ бунмӕ куд маке сергӕлдза, фал ӕй бӕрзӕндти куд хӕссонцӕ. Аци бонӕй мӕ бон хъӕбӕр устур арфӕ ракӕнун Мисирбийӕн. Уӕхӕн хъаурӕ ке хӕссуй ӕхсӕнадон царди, еуей туххӕй хъӕбӕр устур арфӕ. Мӕхе номӕй дӕр удта нӕ ӕхсӕнадӕ кай еу инсӕй адӕймагӕн мӕхе уони номӕй дӕр арфӕ кӕнун. Ма нӕ фӕндуй, цӕмӕй ма нин берӕ ӕнзти уӕллӕй амона раст надбӕл ӕвӕра кӕстӕртӕ уотӕ нӕ хъӕбӕр фӕндуй, ӕнӕнез кодӕ, ӕнӕмаст кодӕ. Вот гъуддӕгтӕ идарддӕр дӕр размӕ куд цӕуонцӕ, уой туххӕй ма мах еу гъуддаг кӕнӕн. Ма мах дӕр хъӕбӕр фӕндуй, цӕмӕй дин размӕ размӕ ка тӕруй, размӕ ка аразуй, уӕхӕн адӕймагӕй Мисербий ӕма нин берӕ ба нин куд фӕццӕрай, еуӕхӕн хуарздзийнадӕ дин еунӕг Хуцау балӕвар кӕнӕд. Хенур лӕг 85 анзи фӕццардӕй, е ӕй нормали цард. Хенур еци лӕг гъӕуама гъаст ма ракӕна, нӕ фӕццардтӕн, куд гъудӕй уод. Ци дин нӕ бантӕстӕй, е ӕндӕр гъуддаг, фал гъаст ба гъӕуама ма ракӕна. Махмӕ Дигорӕмӕ идимӕй зӕгъиуонцӕ Базити Саулохӕй. Ма 124 лет фӕццардӕй, зӕгъгӕ, 124. Ма й фӕрсгӕ кодтонцӕ, ду куд фӕрсуд. Ма и барагъуди кодта, ма ма зӕгъгӕ, етӕ бацӕйӕнстӕнцӕ, ортӕ, зӕгъгӕ, дуарбӕл ӕрбацо, ма къӕразгӕй рахезӕ, зӕгъгӕ. Ма дин етӕ ба 124 года. Ма е цардӕй неке ӕфцӕдуй, ӕрмӕстдӕр дӕхебӕл ку айуат. Дӕхе, дӕхе гъуд кӕнун дӕ бон ӕй, уӕд цӕрун ӕнгъезуй. Свобода ведома только мудрецу. Зӕронд кафе уомӕн фӕззӕгъунцӕ, это уже живет чужой жизнью. Уома фӕххестӕр ӕй. Ӕз ба уотӕ нӕ нимайун, ӕз ба уотӕ нимайун. Ка фӕххестӕр ӕй, е алли ӕртӕ фондз, ӕртӕ кенӕ ба тире фондз анземӕ дӕр цардиуаг ка ӕй, философи ка ӕй, уоййевгӕ ку кӕна, ма цардмӕ ку кӕса, ма адӕми хӕццӕ ӕмцуд ку кӕна, уӕд е ӕй дӕхе гъӕуама уотӕ уотӕ скӕнай ма дӕ уоди хатт дӕр кӕдзос уа, дӕ дзурд дӕр гъӕуама бунати уа, ма мӕнмӕ гӕсгӕ хе уотӕ дӕхе хуарз дарӕ, дӕхе дӕхебӕл победи самого себя. Мӕнмӕ уотӕ дӕхе гъӕуама уод дарай, удта уӕд дзӕгъӕли нӕ цӕрис.